Muldom bái, assalamu alaikum. Tuáñre mosóit komitiye dahár, tuñí moloi sábore mariyóre matá fañçí diyó bóle, tuáñr bisar óibo. Eé? Uçá añár bisar gorí fare de manúic asé néki? Uçá añár bisar goittó dahár de, tar matá fool óiye néki? Bodda niré sóta bái, uggúa ama maincé, uggúa moloi sáb maincóre át tuliyan hoilé bái, yián bisar lade hotá no hotá. Mari de, no mari de, fua fua no faibo na? Bái, doca óigel goi de riya. Añár uore aine ek gozor tui no félo de. Aññí fonná tiañ diyóre foráidde, honó maana foráidde no, añár fuaindóre honó zone súi no faribó. Ó, eçé mamala héndilla néki? Añára de no báfilam, eçé zaga háli asé néki? تعریف کروں کیا اس کی جس نے تمہیں بنایا۔ Tuáñr bada, tuñí aré ki goródde? Tuáñr fare uzure de beci marer, maitte maitte ekkuwa luça félai tuáñr fare. Keén de? Ki hoós uçón ki? Añár fuaindóre maijjó, ibá hattú eénir moto ede. Aññí honóttor mazé maf nogorim añár fuaindóre maijjé. Sai azi ibá hattú eénir moto añár fuaindóre tuñí ede ibá. الثمرات رزقا لكم قالوا هذا الذي رزقنا من قبل إن الله لا يستحيي. Tará ailla cíya dite na, ailla cíya dite na, ailla. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما Abba hor, abba hor. Tuáñre ar kuri minit agottú de cíya dite tuñí ín goillá de néki? Sobot giri di ar dil no háraf tuñí. Entú cíya dile entú fora felor, ín ki ar goror? Eén cúndor gorí fonná dahaiba de, fonná fori no háraf, tuáñra zodi fonná no faile ar honodin fonná no faiba. Assalamu alaikum. Tuñí añáre salam no diyó, tuáñr salam añáttu dorhar nái. Uçó tuñí huzur, uçó, uçó. Tuáñre aññí bála manúic bóli thaillám, tuñí añár fuare ei sáfor ken mailla? Moloi sáb, mottob yiánor mazé aññí tuáñre fuare maribálla diyí de no. Tuñí fuare zeilla goríyore maijjó, eilla tuáñr fuaindóre tuñí honódin maijjó né? Ibá tuáñr sáritta de no, tuáñr ducmon néki, eilla gorí ken tuñí mailla? Tuáñr fuare maijjé de kiyólla hoór ni? Fuare aññí adá góntar agottú de ki fuare cíya di. Yar no goré, aró oinno zonor fuaindóre ki goré, aró dustak goré. Barit no maille fua fua no faibo na. Tuñí ze hotá hoibá hoó, ín añár matár mazé no góler, ín aññí no fúni tuáñr gín. Tuáñre fua maribálla diyí de né náki foráibálla diyí de yián hoó tuñí. Tó tuáñr fuare zodi maille tuñí zodi no sóile, tuáñr fua tuñí añár dorhar nái, tuñí loi zai faribá. Zeén goríba goró, tuñí añár fuare fonná foráibar somot mari no faribá tuttole. Yián mone raikkó tuñí. Ó Allah re, ó Allah re, ó Allah re. Aijja lóti mottob yiánor mazé ze táke, ére honó uggúa moloi sábe zodi añár fuaindóre mare de óile, ei moloi sáb inor hálot óde óde ibár dikká óibo yá. Aññí honó ekzonoré yó maf no goijjum añár fuaindóre zodi súai de óile. Aññí honóttor mazé maf no goijjum. Aññí fonná tiañ diyóre foráidde, honó maana foráidde no, añár fuaindóre honó zone súi no faribó, honó zone, honó situationot. Ói bái, tuñí hotá ekkán fúinno né bái? Sultan bái bóle moloi sábe uggúa mari bóle matá façi diyé de. Ki hoó bái, enkán gó? Taajub ki mamala bái? Tuñí fúnila tuñí. De bodda niré sóta bái, uggúa ama maincé, uggúa moloi sáb maincóre át tuliyan hoilé bái, yián bisar lade hotá no hotá. No bái, kempor mazé manúic hóraf ói zagói tó. Insán gán illa hóraf ói zargói. Bái, elóm no táile manúic endilla ói zagói de asóle. Illa jahil ói zagói néki bái? Manúic obuzá bóli insán ore mara foribó néki? Somaj or mazé yián ekkán bodda biyaram ói zagói bái. Óto ki óiye, tuñí añár báire kiyólla maijjó? Edúkkun fuaindóre no dekí aró búde añár fuaindóre marer de, étolla maijjí de. Tuáñr fuaindóre maijjé ki óiye de? Añár fuaindóre tiañ loiyóre mottor fommáye foráito diyé de. Aziya noóile tor moot, noóile añár moot. Aziya tui céc. Honó fúrai giyé né íte? Mastor, fúinno né, boro ma Allah kaicá mala gelo hote. Em beci kúcir hotá. Tui bála fúinno. Hóbor kintu thík né, mogor hóbor yían ene dua. Éilla báfa in 2018 lótiyoré soler. Óde óde list íba. 1,80,000 ze hodún Ruáingga manúic Arkanor mazé nizaibó hoór. Manúic ín yíano 2018 mazé list goijjíl dé inor hotá. Tóile yían mani one ki buzór? 2025 aiyóre ítarattú honó plan nái. Ítara mitingor mazé zettót attend goijjé, mitingor mazé zettót uiththé, ítarattú ze súlor mazé fusár loiyé, ítara furan listir hotá motafek 1,80,000 nizaibó hoitó saádde. Yáni ítarattú ehónor plan nái, furan ze eggúa plan accíl age, hotá ín hoitó saádde. Forid bái, tui honó yían buzí saiyó né? Bormár mazé ene manúic nizaibó buli hoódde, Mogoror ehóno zaga háli asé né ki? Tui yían honó báfi saiyó né? Ze añárar Arkan nan asé, yíanoré te Arkan Armi fain gorí boói táikke. Tóile hókumote manúic keéngoríyoré dibou de yían? Tui keéne báfile ó bái? Ó, éçe mamala héndilla né ki? Añára de nobáfilam. Éçe zaga háli asé né ki? Hello. Sultan bái, assalamu alaikum. Tuáñre mosót komitiye dhahár, tuñí moloi sábore mariyóre matá fañçi diyó bóle, tuáñr bisar óibo. Eé? Uçá añár bisar gorí fare de manúic asé né ki? Uçá har bisar goitté dhahár de? Tar matá fool óiye né ki? Tuñí bái guccá óile goi, yían mohor hamán bicí nirós ham óiye bái. Fuaindór zoriya mari moloi sábore mariyóre matá fañçi de né ki? Tuñí ekkán bicí komitir mazé bicí ekkán hóraf ham goijjó. Uçá ítara añár bisar gorí faribó de éilla manúic né ki uçó? Ín tui ki hoós? Ín noóddo báfis, añár bisar tará gorí faribó de yían. Kolpona óddo nogoris. Uçá ín báfile de né ki tui aró harbari kuwalaire kol maradde folanaye tuáñre dhahár. Ín ki hoódde uçá, añár bisar tará gorí faribó né ki? Oinno zonor bisar añára gorí aiccí de uçá, añár bisar gorí honikka nái. Tar beça, mobail rak. Tát! Ín ki re? Éilla éilla nomuna ín hontú aái zagói de? Ínoré gáñth fán hone de de? Sintat bái, sintat. Bái, olla buli añáttu hoijja di féla foijje, eçe maramari ói zargói. Eto boro góthona ken ói gil goi báfor modde. Toi ki gorí fari sai na rakí, añí tóile rakí na ekkán. Yasin bodda, keén asó? Bái, bála así. Añár ekkán hotá hoitó mone hoódde. Hoó na. Tuñí Sultan bodda loi boro hoijja diyó. Há, ezzonolla goijjí de no, fura dine Islamolla goijjí de. Alemoré ká maijjé, yían hoiyóre maijjí de, añár báiyolla buli maijjí de no. Asóle bái, tuñí to hoi faro, añára e handanor manúic no, añára óilam de bicí bála handanor manúic. Añár bái uggúa imam sáb hoto sommanor sáñte táke de manúic somazot, zettót mazé íbaré maijjé hoiyé, toi yían tuáñttú keén óiye hoi no faris, matá mazé cótan suar ói giyói, yíanolla añí bicí afsúsot asóm. Maincé boóut zone hoiyé de no fúnom né, maincóre bóle mairdór goillé maincór átor aibor hál táke. Bái, doca ói gel goi de riya. Añár uore aine ek gozor tui no félo de. Asóle Yasin bái, tuñí búl gorí baade yó búl siní faijjó de yían cúkuriya. Boóut manúic asé búl gorí baade yó búl buzí no fare de. Somazor mazé tuáñr dhíkka manúic bicí dorhar bái. Assalamu alaikum. One iyót boiyó né? Bála lagilé onoráre Allaye deháilo de yían loiyóre. Somazor mazé mosjid komiti asé to, mosjid komitire tuáñttú hoó no foitto no, fuain moloi sábe maille, mosjid komitire aiyóre tuáñttú bisar asar diya foitto to. Tuáñr yián dekí, tuñío sommani manúic, moloi sábbo sommani manúic. Tóile onoráre saiyóre manúic niki somazor manúic, maldar manúic gom óibo de hén zagar mazé, onoráre saiyóre gom óibo de hén ottór mazé, onorá beci oforad goródde noile somazor manúic aró ki ói zaiboi? Gumora ói zaiboi, hóraf ói zaiboi. Ibá añára bollokottún fúl buli hoiyóre raikké de. Ibá fúl hísabe. Toi one goijjé de yián búl. Ibár fisé añára hodún maincé ebadot gorír, Ektedatul Behatul Imam hoi. Añára handún no zanedde dua hítara, fisóttu tíyari ar muúntu di nomaz foredde. Tóile one zodi héttor uggúa sommani maincóre, one sommani manúic, héilla manúic uggúa zodi oforad goijjé de noile, híyan baade añárattú bicí cúndor no lager, bicí ocánti lager. Daktarhánattú aile, somazor murubbi surubbi loiyóre, mosjid komiti loi boiyóre, mani mamlagan añára somadan gorí faijjum buli acá gorí. Tui uggwá buzonor manúic óiyore endilla goijjé de tui gile, ar uggwá somazor manúic ar din ar din. Ar uggwá moloi sábore endilla goitte kiyólla báfibo né? Sinta goribo né? Ekkán sinta bábna no goribo. Añára bout kessú hotá hoilam. Tóile Montu moloi sáb hospitalottú aiyók, somazor murubbi surubbi matai. Tóile onorá loi añára murubbi surubbi boi. Ze hamman óigiyoi, ze búllan óigiyoi, maf di hoói one yíanor mazé razi buli, añára kiyólla razi né yíanor mazé. Ói, onorá zodi razi ódde óile añáttu ikká búa no forer né. Añí te búlor saate asimbir mazé guccá zettót uiththé, cótane zettót dúha diyé ar ína fari diyé. Añí húzur uggwáre endilla onnai gorim de añár dil bíri no accíl. Añí húzur sáfottú maf ó saiyum. Húzur sáfore zodi kissú añáttu gunári diya foredde óile yá uggwáye gat duk faiyé de yíanolla bóliyore dhakthahánor mazé ze thiañgín hóssa gora foijjé yían añáttu diya foredde óile añí di zaiyum. Añí guccár saate gorí félai hísafe foóila ná báfi. Ehón báfidde añí asóle ziyán goijjí yían óilde betoilla ham. Kiyá? Óito fare cómoi cómoi ze añár adot yían dekónor fore oinno báiyain díyo zodi eilla harbar cíkedde óile, húzur sáf ókkolóre, imam sáf ókkolóre zodi beaddofi gorédde óile, ítarar guná foijjonto añár gar mazé aizaibi. Añí bicí dil mon cóñço óiye e mamalagán ónor fore. Kiyá cómazor maincé, ate hasór faijja maincé, añár ate hasé ze hodún egana guccí asé, beggúne saidde añáre basír dhaári. Tui bodda uggwá niróc manúic, tui kén húzur sáfore, imam sáfore hát lagaili eén hoór. Eto boro ekkán mamala, nabáfi sinti gorílam de yá. Áte súge sá edúggún maincór muúntu beizzoti ówa foilló. Aziya mamalagán nogoittám bóliyore, somazor maincór muúntu nizor izzottán ó basitó, yá nizor kodorgán, nizor izzottán arai felailám.